Já, velkomin á Frelsi TV, þar sem að ég, Axel Pétur Axelsson, tjái skoðanir mínar og hvernig ég sé heiminn og atburði heimsins. Þetta er í annað skipti sem ég ger þetta vídeo núna. Það er greinilega byrjað að fikta eitthvað í internetinu hjá mér. Þannig að þið skulle ekki láta ykkur koma á óvart að rásinn mín hverfi eða ýmislegt fara að hverfa svona. Og en ég ætla að fjalla þessa mynd sem að virðist hafa hitt hræsnarana í hjartastað. Það er myndin hans Helga Sigurðssonar sem er talað sem skopmynd. Hvernig sem að má nú túlka það. En Helgi sagði sjálfur í viðtali sem ég sá við hann á Stöð 2, held ég hafi verið, eða eitthvað svoleiðis. Þá var hann að tala að þetta væri Sýrland sjálft sem væri að sökkva í haf blóðsins. Það væri blóðbað í Sýrlandi. Og það hef ég til dæmis verið að vara við í svolítinn tíma, ef ég skipti skjámynd hérna. Ég hef á rásinni minni fjallað töluvert mikið stríðsglæpina og ástandið í Sýrlandi og og líka í Úkraínu, og ég ber að benda á að NATO og Sameinuðu þjóðirnar bera ábyrgð á þessum, og ég hef bent á lygasögunum ISIS og oft verið svona hálf púaður niður sem hálfviti eða bjáni eða geðveikur eða allt þarna, allt spektrúmið þarna. En núna blasa afleiðingar þessara stríðsglæpa við, og það virðist vera að Evrópubúar eða fólk í þessari álfu hafi ekki lengur heila starfsemi sem nær að tengja saman orsök og afleiðingu. Ég get til dæmis sagt ykkur að ég birti þegar verið var að sprengja litlu börnin upp á Gaza í tætlur með fosfórsprengjum og nálasprengjum sem eru bannaðar. Það eru stríðsglæpir að nota þessu vopn og hvað þá gegn börnum. Þá var maður hálf púaður niður bara, bara bla bla bla, og enginn vildi horfa á þau börn sem að létu lífið þá. En núna eru allir með áhyggjur af þessum börnum sem að NATO er að drekkja á Miðjarðarhafinu. Og verið að birta núna í einhvers konar annarlegum pólitískum tilgangi. Og pólitíski tilgangurinn virðist vera að réttlæta frekari árásir á Sýrland. Rússar og Kínverjar og önnur veldi alveg búin að fá nóg af þessum geðsjúklingum á Vesturveldin, NATO og Sameinuðu þjóðirnar. Og þessi mynd virðist hafa hitt á taug á íslensku hræsnurunum. Á þessum hræsnurum sem að fara fremstir í flokki að klappa upp ólöglegt stríð gegn löndum eins og Sýrlandi. Þar getum við talað lönd eins og Írak, Afganistan, Líbía, þar sem að þessi sömu öfl hafa gengið og framkvæmt stríðsglæpi og glæpi gegn mannkyni og ég veit ekki hvað og hvað. Og þeir sem hafa klappað upp allar þær aðgerðir og síðan þeir búið að eyðileggja heimaland þessa blessaða fólks, og Helgi sagði að þetta væri Sýrland sem var að sökkva. Það var ekkert endilega einhverju bátar, en hann er orðinn nokkuð djúpur listamaður en Helgi. En það er náttúrulega svolítið annarlegt tvist í þessu, sem að þessi skopmynd birtist hjá Morgunblaðinu, sem undir stjórn stríðs predikara eða fylgjanda. Einn af þeim sem að setti Ísland
á lista yfir stríðsglæpaþjóðir. Þannig að, það virðist líka vera á Íslandi að fólk nær ekki að tengja saman orsök og afleiðingu. Sko, á meðan að þessum stríðsglæpaöflum er leyft að halda áfram að vaða heiminn og skapa blóðbað út allan heim, þá streyma náttúrlega flóttafólk í örvæntingu sinni í allar áttir. Og náttúrlega þegar búið er að sprengja heimaland þitt í tætlur og það er bara blóð hafið, þá reynir náttúrlega þá velur þér eitthvað svæði til þess að reyna að hlaupa til. Og það er nú svona styðsti fulltrúinn á vesturvelda fulltrúinn á svæðinu er Ísrael og það dettur engum í hug að flýja þangað einhverra hluta vegna. Og síðan eru þarna mjög ríkar þjóðir sem eru svona bestu vinur vesturvaldanna eins og Sádi-Arabía og fleiri slíkir, þeir bara absolutt ekki, við tökum ekki á móti þessu fólki. Og Ameríkanar taka ekki á móti neinum fólki, þeir hafa tekið 8.000 flóttamenn frá Sýrlandi og þið sjáið hvað er absúrt að það var að gera kröfu á Íslendinga að taka 5.000. Og að þessar kröfur og þessar pælingar koma allar frá Sameinuðu þjóðunum. Þessar pælingar fæðast í einhverjum svona sölum heimskunnar, í einhverjum svona hringavitleysu og í einhverjum svona sal hjá Sameinuðu þjóðunum er bara búið að ákveða það að Ísland taki 5.000 flóttamenn. Á sama tíma og Íslendingar eru að borga 30% af þjóðartekjum sínum í vexti. Og annað sem að er mjög mikilvægt að gera, það er að follow the money eða elta peningana. Og núna er hluti af þessu glæpaapparati Sameinuðu þjóðirnar og þessir hræsnarar sem eru að gala á Íslandi eru flestir að vinna fyrir Sameinuðu þjóðirnar og Sameinuðu þjóðirnar eru svona eins og píramídasölu fyrirtæki, það sem er verið að selja megrunarduft eða hvað þessi píramídafyrirtæki er að selja hverju sinni, að þeir mæta á eitthvað svona fundi, svona hópeflsfundi, bara já, alveg verðum að skipta þessum flóttamönnum á milli okkar, við verðum bara að gera þetta, verðum bara já. Og svo eru sölumennir sendir fullir af ruglinu og sennilega fullir af hvítu dufti líka til sinna heimalanda að selja vitleysuna ofan í fólk. Og það eru náttúrulega fullt af löndum sem eru bara stikkfrí, sem verið að stýra þessu skúispili hérna. Það er eins og Vatíkanið, þeir taka ekki við einum einasta, samt eru þeir sennilega ríkasta land í Evrópu. Og Sviss bara, við förum ekki að taka við eitthvað svona flótta fólki, sendum þetta bara til þeirra landa sem eru undir efnahagslegum árásum eins og Ísland og Grikkland og fleira slíkt. Það er sko, þetta er efnahagsárás, þetta er hernaðaraðgerð gegn þessum þjóðum sem verið að rústa. UNICEF er hluti af stríðsglæpamaskínu Sameinuðu þjóðanna. Alþjóðlega Peace and Security. Sameinuðu þjóðirnar reka sinn eigin her og þegar það eru send eitthvað hjálparstöf frá þessu UNICEF blekkingu og þessir friðar og öryggis fulltrúar eiga að passa upp á það, þá eru þessi gaurar að heimta kynlíf af þessum börnum fyrir að hjálpa þeim. Þeir vilja ríða börnunum fyrir að gefa þeim matinn sem þú borgar fyrir. Og þetta er algjör blekkingastarfsemi og ef þið farið inn á vef Sameinuðu þjóðanna þá sjáum við að þetta fólk lifir bara í einhverja svona alternative reality. Þetta fólk er ekkert í tengslum við raunveruleikann. Þetta fólk er algjörlega sturlað einhvern veginn. Og svo búa þeir til, og þetta er apparat New World Order. Það er þetta lið, og við getum kíkt á NATO eða NATO-ana. Þetta lið er liðið sem, veitum við, þetta var eitthvað, ég ætla bara að stoppa út sindrika menn ég finn NATO. OTAN kallaðir sig. Og það er ekki, Lenin,
Já, International, ókei. Að það eru þessir aðilar sem að eru að ná sér í resursa og þetta snýst allt saman um peninga. Ástæðan fyrir að þeir fóru inn í Afganistan var einfaldlega til þess að rækta ópíum til að dreifa til unglinganna okkar og barnanna okkar. Og þetta er sturlaða liðið. Þetta er liðið sem að er út um allan heim að drepa fólk. Það er Sameinuðu þjóðirnar með alla sína bergmálandi tunnur og svo koma fávitarnir húsþrælarnir bergmálandi eins og tómar tunnur til sinna heimalanda og þar eru fullt af áróðursmaskinum í gangi eins og frétt sem ég var að sitja á frelsitv.com þar sem að Kvennablaðið sem þykist nú vera svona óbúslega krítískt og hlutlaust eitthvað, þeir eru á spenanum hjá UNICEF. Þið sjáu bara auglýsingar frá þeim, frá UNICEF á heimasíðunni þeirra. Þannig að ef að þið sjáu auglýsingasamning á frelsitv.com við UNICEF, guðan bænum ekki taka eitt orð mark á mér, sko. Hérna sjáum við meira að segja key issues hjá Sameinuðu þjóðunum. Það er sustainable development sem að þýðir alþjóðaráð, þetta er blekking, sko, þetta er prógram til þess að ná alræðisvaldi yfir íbúum jarðarinnar. Þetta er herinn þeirra og það styttist í það að þið farið að heyra raddir að sameina NATO-herinn og Sameinuðu þjóðaherinn. Development of Africa þýðir yfirtaka Afríku. Mannréttindi eru blekking, eins og ég margoft sagt við ykkur. Ef þið þurfið að fá réttindi frá einhverju apparat eins og Sameinuðu þjóðunum, þá eru þið ekki með nein réttindi. Humanitarian assistance, það er, ef þið lítið á eugenics myndbandi mitt, það þýðir að drepa fólk á svona smekklegan hátt, eins og Bernie Shaw talaði. Réttlæti og alþjóðalög, það er bara ein allsherjar blekking og bara hræsni. Hérna er skipulega verið að afvopna alla nema Ísrael sem er ekki hluti af neinum alþjóðlegum samningum. Og drögkontról og glæpa og terrorisma starfsemi, hún snýst einfaldlega það að hafa einkarétt á þessum glæpum. Þetta eins og Rockefeller sagði sem að gaf lóðina undir þessa skelfingu. Hann sagði samkeppni er synd og það er í þessum trúarbrögðum. Þeir trúa ekki á að samkeppni sé góð, að einhver aðrir en þeir fá að framkvæma glæpina. Þannig að þetta drögkontról þýðir einfaldlega að þeir vilja sjá glæpina og það að NATO sé að rækta ópíum í metmagni í Afganistan í dag sannar það. Þannig að þetta er allt saman blekkingar og allt omvendt. Þegar verið að tala human rights, þá er verið að tala human ekki rights, sko. Og þegar verið að tala development Afrika, þá verið að tala eyðileggingu Afríku. Þegar verið að tala alþjóða frið og öryggi, þá verið að tala alþjóðlegt stríð og óöryggi. Það er allt omvendt hérna. Og þessi trúarbrögð gera einmitt oft grín að því að svona í myndum og máli að þeir sitja allt á haus. Og þegar maður er búinn að fatta það, þá er miklu auðveldara að lesa hvað þeir eru að bralla. En ef ég sný mér aftur að tilefni myndbandsins, sem er þessi mynd eftir hann Helga, þá er hann að tala að landið Sýrland er að sökkva. Helferðar túrisminn snýst það að það er fullt af fólki sem vill græða á vosbúð þessa fólks og UNICEF og þessar hjálparstofnanir fara fremstar í flokki
af því að þeir vilja bara hjálpa NATO að halda höfðinu í blóðinu meðan að fólk drukknar og veita því síðan það sem þeir kalla læknisþjónustu sem dreipur þetta fólk mjög hratt. Það bara sprautað eitur í það. Og þannig að þessi mynd hitti helhrasnarana á Íslandi mjög illa. Þeir áttu ekki von á neinu svari greinilega. Og núna leika þeir sig voðalega móðgaða og eru reyndar í smá sjálfheldu af því að þeir tóku allir þátt í Charlie Hebdo blekkingunni með því að segja málfrelsið verður að er heilagast og allt þetta bla bla bla. Og núna eru að segja við styðjum málfrelsið en þessi mynd ofboðslega ósmekkleg sem náttúrulega allt í lagi skilurðu. En það sem að gerast og ástæðan fyrir þetta fólk svona touchy og svona viðkvæmt að hræsni þeirra að koma fram. Og það eru fleiri og fleiri að sjá í gegnum lygavefinn og hræsnisvitleysuna. Og ég hef nú sagt það svona í gríni, þetta svona spaug líka skilur, þetta svona mitt grín, að það eigi bara að sitja valdstjórnina í gúmmíbáta og fleita þeim svona í áttina að Brussel, þar sem þeir gengur ekki slefan á milli Brussel og þessara Rómamellna og kannamellur og Rómahórur. Ekki bara best að senda þetta lið þar sem þeir líður best? Og eru gúmmíbátar ekki alveg, eru það ekki björgunarbátar, það ekki verið nokkuð öruggir? Þannig að ég tel að Íslendingar og svo búið að senda skilaboð frá íslensku þjóðinum hvað þeir vilja og hvað þeir ætla að gera og allt og Íslendingar bara, voru við búin að samþykkja þetta, taka við 10.000 flóttamönnum. Já. Það bara verið að segja það allan heima, við séum búin að samþykkja að taka við 10.000 flóttamönnum. Já, hafið þú eitthvað það að segja? Þannig að þetta hernaðaraðgerð gegn Íslandi. Þeir sem það kristallast mjög vel núna reyndar hverjir eru Íslendingar og hverjir ekki. Það eru margir staddir á Íslandi sem er ekkert að styðja málstað Íslands á einn eða annan hátt. Og það ég veit ekki hvort að Helgi svona djúpur eða hvað, hann hittir á helferðartúrismann, það til í Svíþjóð sem hefur verið mikill business í kringum þetta flóttafólk, að sveitarfélagið sem ég bý í hefði verið rekið með gríðarlegu tapi ef ekki væri þessi helfarartúrismi í gangi. Og þið getið bókað það að þeir Íslendingar sem eru að hoppa borð í þessa helfararræsni eru í því fyrir peninga og ekkert annað. Kvennablaðið búið að vera alveg svolítið talandi upp þetta allt saman með auglýsingasamning við þrjótana. Þannig að og allir fjölmiðlarnir náttúrulega eru með samning við þrjótana. Eða fjölmiðlunar eins og við kallum það nú hérna. Þannig að þetta enn eitt sæopið. Þetta enn ein hernaðaraðgerðin gegn Íslandi. Þetta enn sæopið spiluð í Problem Reaction Solution og þannig verið að sýna vandamál sem búið að vera í gangi mjög lengi. NATO búin að vera mjög lengi að drekkja fólki í Miðjarðarhafinu, það vita það allir. Og þannig að núna allt í einu valið að sitja að sýna hörmungarnar hjá fjölmiðlunum til þess að fá tilfinningaleg viðbrögð. Problem Reaction Solution, nú verður keyrt næst á það að segja já, það verður nú bara að gera eitthvað í þessu, það verður nú bara að sprengja þessa ISIS-menn til Kingdom Come og það það sem þeir vantar réttlætingu á því að rústa Sýrlandi endanlega. Þannig að þetta margþáttað psyop sem í gangi. Og
Já, fátt meira um það að segja, nema ég skora á ykkur að horfa á gömlu myndböndin mín það sem ég er að tala Sýrland og ólöglegt árásarstríð þar inn, og þið munið að Rússar sögðu nei við NATO, að þið fáið ekki leyfi til þess að ráðast inn í Sýrland, og sem að þýðir að þetta er fullkomlega ólöglegt stríð innan þessa sameinuðu rugls. Og núna eru Rússar að fara inn í Sýrland til þess að stoppa þessa brjálæðinga af, sem að allar íslensku brösselmellurnar eru sísleikjandi raskandi á. Og það er mjög mikilvægt fyrir Íslendinga að sjá þetta í skýru ljósi og koma þessum Brösselmellum frá öllum völdum eða málsvari fyrir okkur Íslendinga. Takk fyrir komuna, munið að styðja Frelsi TV, og ég get því miður ekki tekið við framlögum frá stríðsglæpafólki, þannig að ég get bara tekið framlög frá Víkingum, og ég frábið mér stórum framlögum sem sitja eitthvað ójafnvægi á fjárhag ykkar. Þetta er bara svona gauka pínu litla á mig sem að ykkur munar hvort sem ekkert kannski. Hugsið þetta bara sem eina bíóferð eitthvað slíkt. Og þakka ykkur fyrir að dreifa efninu mínu. Það er mjög mikilvægt, og minna bakkubarna á, fyrst þeir eru fannar að fiskta í internetinu hjá mér, minna bakkubarna á að bakkarana mína að taka niður vídeóin, þannig að þau haldist í varðveislu. Takk fyrir komuna og verið sæl.